Bagaimana batuknya? Sudah sembuh? Sudah sembuh? Oke deh. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah mengklik video ini. Jadi kali ini kami mau sharing mengenai bagaimana cara meringankan batuk pada anak khususnya di malam hari. Ini cara tradisional ya, dan ini based on my experience sebagai ibu rumah tangga yang punya 2 orang anak. Nah, bagaimana ceritanya? Saksikan video ini sampai selesai dan jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya. Jangan lupa juga nyalakan lonceng notifikasi agar mendapatkan notifikasi setiap kami mengupload video terbaru. Nah, seperti yang kita ketahui bahwa batuk itu merupakan respon tubuh terhadap virus atau bakteri ataupun alergi yang menyebabkan batuk. Nah, mengapa batuk pada malam hari jadi lebih keras, jadi lebih sering? Ternyata karena pada saat posisi kita sedang berbaring, lendir semakin menumpuk di rongga pernafasan kita sehingga menghambat pernafasan. Makanya di malam hari batuk kita semakin keras ya. Khususnya untuk anak itu bisa menyebabkan rewel dan sangat susah untuk tidur. Ya, pasti kita sebagai orang tua juga tidak bisa tidur nyenyak dong kalau anak kita sedang batuk. Nah, seperti apa cara mengobatinya? Nah, cara yang pertama ini tradisional banget. Dari zaman saya dulu masih kanak-kanak, karena setiap kali batuk disuruh sama orang tua. Terus sampai saat ini saya sudah punya 2 orang anak, masih saya terapkan, yakni dengan mengambil 1 biji garam, kemudian diisap sampai habis seperti permen ya. Nah, kenapa garam ini bisa mengurangi batuk? Karena ternyata garam ini punya senyawa yang bisa menghambat pertumbuhan bakteri yang mengakibatkan batuk. Nah, jadi garam ini bagus banget kita pakai untuk meringankan batuk. Ya, kalau misalnya momis atau bunda-bunda mau lebih praktis lagi, bisa dengan cara melarutkan ke dalam air. Bisa dengan mengambil 1/2 sendok teh garam atau maksimal 1 sendok teh garam, dilarutkan ke dalam air lalu kemudian diberikan ke anak lalu disuruh untuk berkumur. Usahakan seluruh bagian mulut itu kena larutan garam tersebut. Untuk anak di bawah 1 tahun, Bunda bisa meneteskan 1 tetes larutan air garam ke dalam hidungnya, kemudian lendirnya itu disedot menggunakan nasal aspirator ya, yang biasa dipakai untuk menyedot lendirnya bayi, supaya lebih melegakan lagi saluran pernafasan bayi kita atau anak-anak kita. Dan cara yang kedua, cara yang paling simple, yakni dengan menggunakan balsem. Untuk anak di bawah 1 tahun, Bunda bisa memilih balsem khusus untuk bayi. Nah, untuk anak di atas 1 tahun, 1 tahun ke atas sampai dewasa, itu biasanya saya pakai ini. Pokoknya dari anak kecil ya, anak saya kecil sampai sekarang usia 6 tahun, balsem ini itu selalu ada di rumah. Karena ini sangat efektif juga dalam meredakan pernafasan atau tenggorokan. Oke, selanjutnya cara yang ketiga adalah dengan cara menggunakan uap air panas ya. Kita bisa mendidihkan air, kemudian kita taruh dalam wadah baskom misalnya, lalu ditetesi beberapa tetes minyak kayu putih. Nah, ini bisa kita letakkan di kamar, tentunya di kamarnya yang tertutup ya, jendela tertutup, sudah ada plafon, pintu tertutup sehingga penguapannya bisa lebih maksimal. Cara yang keempat, dan menurut saya ini adalah cara yang paling efisien dan banyak diminati, yaitu dengan menggunakan diffuser. Kita bisa memilih essential oil yang berguna untuk meredakan batuk atau meredakan tenggorokan. Jadi kita bisa sesuaikan mau beli alatnya yang 100 ribuan atau yang lebih mahal lagi di atasnya. Sesuaikan saja dengan budgetnya ya. Terus jangan lupa ya, mau kita pakai cara apapun, mau pakai alat apapun, kita harus menomorsatukan
konsumsi air putih sebanyak-banyaknya, karena air putih itu dapat mengencerkan dahaknya si kecil, supaya pernapasannya lebih lega, tidurnya bisa lebih nyenyak lagi. Bukan susu, bukan teh, bukan minuman yang lainnya, tetapi air putih yang utama. Nah, kalau sudah ada yang praktekkan, bisa komen dong. Cara mana yang paling efektif menurut bunda-bunda di rumah? Atau mungkin ada cara lain yang jauh lebih efektif dari cara yang saya sampaikan? Nah, bisa berbagi di kolom komentar ya. Jika bunda-bunda merasa video ini bermanfaat, silahkan berikan like-nya dan jangan lupa di-share supaya banyak yang tahu bagaimana sih cara alami dalam meredakan atau meringankan batuk pada anak khususnya di malam hari. Oke, mungkin sampai di sini dulu video kali ini. Semoga dapat bermanfaat untuk banyak orang. See you on my next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you.